Thufim bung 10. Solomon ih thufim. Himi pawl hi Solomon ih thufim an si. Fapa fim in a pa ih lung a awiter. Fapa aa in a nu ih riah a siatter. A dik lo ih na ngahmi in ṭhatnak a lo pe lo ding. Asinain dingnak in na nunnak a lo humhim thei. Bawipa in miṭha pawl rilrawng ih um ding a siang lo. Asinain miṭhalo pawl ih duhnak cu a hloter sak ṭheu. Zaangzelnak in farahnak a suahter. Lawtnak in lennak a suahter. Rawl khawm cut caan ih a khawmtu pa cu mifim a si. Rawl khawm caan ih itthat cu ningzaknak a si. Miṭha pa in thluasuah a co ding. Miṭhalo pa ih ṭongkam in a ṭhat lonak nunzia a thup. Miṭha pawl cin ringring hi thluasuah a si. Asinain miṭhalo pawl ih hmin cu a ṭawt ruai ding. Mifim pawl in ruahnak ṭha pekmi an cosang. Mi aa ṭongtam pawl cu siatralnak ah an thleng ding. Miding pawl cu an himdam ih hnangam tein an um. Asinain miding lo pawl cu mi in an thei ngah ding. Thudik a thuptu cun harnak a suahter, asinain langhngan in a kawktu cun daihnak a suahter. Miṭha pa ih ṭongkam cu nunnak cerhti a si, asinain miṭhalo pa ih ṭongkam in ṭhat lonak nunzia a thup. Huatnak in remlonak a suahter, asinain duhdawtnak in sualpalhnak hmuahhmuah a ngaithiam. Mifim cun sullam neimi an ṭong, asinain mi aa pawl cu hrem an ṭul. Mifim in fimnak an khawlkhawm, asinain mi aa pawl ih ṭongkam cu harsatnak thawn a hlat aw lo. Lennak in milian pawl a humhim, farahnak in mifarah pawl a siatsuah. Ṭhatnak tuah man cu nunnak a si, asinain sualnak cun sual sinsinnak lamah mi a hruai. Nunsimnak a ngaitu pawl cu an nung ding, asinain ka sual a ti duh lotu cu ṭihphannak sungah an um. Huatnak thinlung thup a neitu cu thuphanper an si. Mi thangsiatnak a simtu cu mi aa an si. Tam deuh na ṭong le tam deuh na sual ding. Mifim na si ahcun na ṭong sup aw. Miṭha pa ih ṭongkam cu ngun ṭha bik bangtuk a si. Miṭhalo pa ih ruahnak cu man a nei lo. Miṭha pa ih ṭongkam in mi tampi a ṭhahnemter, asinain na aatnak in nangmah le nangmah na that aw thei. Bawipa ih thluasuahnak cu a lo liantertu a si. Hnaṭuan tamzet na ṭuannak in a lo lianter cuang lo. Thil sual tuah hi a nuam a titu cu mi aa a si. Mifim pawl cu fimnak sungah lungawinak an nei. Miding pawl in an saduhthahmi an ngah. Asinain miṭhalo pawl cu an ṭih bikmi an tong ding. Thlisia a hran tikah miṭhalo pawl cu a hran hlo ding. Asinain miding pawl cu an him ding. Na hnaṭuantu dingah mi zaangzel lak hlah. Na lak asile na ha hrangih sabit thur bangtuk le na mit hrangih mit meikhu bangtuk a si ding. Bawipa cu upat aw, na nunkhua a sau ding. Miṭhalo pawl cu an san kim hlanah an thi ṭheu. Miṭha pawl ih ruahsannak in lungawinak a suahter. Miṭhalo pawl ih ruahsanmi cu thulolak a si. Bawipa in miding pawl a humhim, asinain thil ṭhalo a tuahtu pawl cu a siatsuah. Miding pawl cu himnak an nei camcin ding, asinain miṭhalo pawl cu ram sungah umnak an nei lo ding. Miding pawl in fimnak thu kha an sim, asinain miṭhalo pawl ih lei cu tan a si ding. Miding pawl cun sim ding mawi an thei, asinain miṭhalo pawl cun mi siatsuahnak thu lawng an rel ṭheu.